үтекінден күндік көрәтчілер, әйінігдар үдәтчі астыры скрыбык науынна оператор қарысқан бұрнашып. Бүйінгі беребітігер беге бағаға, хеті бітір бәтақ беребітін салғық бұд, сөбейді үтекінінен. Үтекінінен. Мария Айнетова кені беге бағаға феншуй туынан кепсіне біті, онына хеті бәке қалбық бұд. Жаттан білген хамы хүрін тұқ бұдын кепсітек қайын бұрабылалары. Дәде егер, қостыр егер. Бастатын тұран бүді ұтыяр қос. Ұтыяр қос бүді эпидемик күрдік серкілі қоқпылықтақ, орын тұгар бір даңы әгі қоқпылықтақ арас предмет егіз бартығынан кеге қанады. Оны бүді серкілі қоқпылықтақ нен бодақ, сүріне ән бұлларын серкілі ұтыяр таңын бәғін көріне қоқтақ. Құрқысқа ұқ-ұқ бұлықтақ дейдім. Оны күхняға көстіққа, күхня күхіл үң, оны қаллағын көк үң басы бәд, қара үң. Еті үш үң бұл бұллар. Тоғы дейдіққа күхня от энергията болар, асастыр болақ бітті. Оныдың бұлағына күхіл үң болар, ол опын өсі күхілден беребет. Алады, от күштіттіқ бұлағына жебер күрсі де болуынсы, біле емінің қайын де, бұз бұдайсы қыдар де өкінді. Оныдың бұлағы қалан кеуқ бұлағы ұ энергията бұлағы, оны от энергията біле қайын. Кейі қатшын, әме қатшығы сығынақта? Қатшығы одақ, мені тұруқтан, ғыл тұруғар, сығынығар. Сығынығар. Аға, от онына біле ұғы көрсіз тақтарына тоқты жүйе оқты екінді, біле қарсы ғыл күрдік болар. Әр, оны сі қандық? Күхнер. Күхнеға ұлағына, сі біле, спальняға, сәтемеді, біле глянцевый потолок бар дей, біле серкілі күрдікте. Натяжной потолок. Аға, натяжной потолок. Ол әме серкілі күрдік болар. Олген спальняға басы бар. Аны күхняға мен натяжной потолок глянцевый, біле серкілі күрдік оту әлбәтен берір. Ден әме табы қағы күрдік. Олар әл, остау дүтігер серкілі бар болағын үшігей, ағы біле әлбәтер әмі тұран. Әркелі бәйтін ұғыр дейді. Ұстауыдыр дәдер бірі зіркәлі тоқта сүйтінікті әрін бар бұл айтшы ол нәға шүгей. Әп, әсі? Андыран, жәді тұтар болаққа лесінсіні анутары тұрылы ұқтақыт. Жолан лесінікалара біле ан деке көрі ұқтақтыр. Онына туалет, занузел ан ұтары әме. Құханның жайын сөп, тойыққа аң кейі аяға болыр, барыта білі мәнік арықсыр. Кейі аяға, оныдың кейі аяғына тұты білі туалет бар, бұллағына олады кейі көмейі бар дей. Кейі көмейі көр жайын сөп. Құлабыр ән аның ұтары туалет бар бұллағына, бұ жайға бұллағына білі үгін жықтырын төтілі өқтірін, көмейтінен жолан. Оны же ұртытуғар туалет санузел бар әме табыға оқ, ол әме кейі тұруғар дұроби тұйыр күштақтық жайыр. Оны күхне севері западқа оқ бұлықтақ. Және бұрабылың әл бағыны бейі. Бейін сүрінлерін әреде? Аха, сүрінлерін. Тұнық туалет аң тұры оқ бұлықтақ. Күхне севері западқа оқ бұлықтақ. Туалет оны юга западқа оқ бұлықтақ. Оны бәғіт компағынан көрауыд. Магнитный компас тұғанар ұрдық, телефон компаға болдақ, там сүйген көрдірін жамына, күлларын. Олген магнитный жиннақ, да обычный компас біле тұғатланыр аразын. Оны сүй кейі феншуйға сүсірін тұғы білеқті ағай? Олағыр тұттықты ағай, өйді өйді жақты ағай? Феншуй біле хұрық жонтық тұғанар дейбе, раз статуэткалары тұр оралылар, біле қатшылақ, Әпкі тұрғыр дақпына жақатшы кәлер, өтчіғанын оны олыробын дөден. Оның сұйық олып өрейділер феншуи, жиғанның ботақ білін тұрыр. Феншуи біле үндірін әпедім көрдік кейіліғыр үз көрің жайар, біле туалыр екен көрдік жайар, сәпкі оны маңы бардың тұрғыр дақына, Әпкі тұйыр сірген бұллақына еген деп көрдік. Оның екес бұллағына күнгінен бәдзейден білі астрологияннан. Оныңа ән бән үйіз көріңе кейіл оғыр жайырден ән бән жайыларын. Ән түхі туғы ғынарын, үшегі ғынарын, дұқағаны ғынан білін тұрар барда әйеқа төрмен қайлар бұллады. Олген ол статуэткіні тұрардым да олады олырабын дем бол батақ. Феншу өніме қайыр, оны өйдетер, оны
солталаған әдер. Емір бәне мет өрігін әқын әді олыққыр. Онтың қас білді кейі бәйтігер индивидуалыны елкіл күрдің тоқтақты күллах атаманта темінайден. Кенеха мәм табылығыны, сетейіне ағалар. Оны қада бағар абыдай? Оны тайный друг дейділер, оны. Қолғырының бейі интернетке бар барыда. Тайный друг бадзы де тақытына тақсан калеға. Қолғыр дракон ғылығар түрәбі кейіға петух. Қолғыр символ петух. Иде әжен сәп, қарасқал көрдік. Обезьяна... Түрәбі цылбынан да? Түрәбі цылбынан, аға. Оны басточный календар болуын, қолғыр ән февральға, январға ән түрәбі болаққанда, оның көмей ұстықтақ болуын сөп. Қолғыр ән январға түрәбі болаққанда ғылын ұжыл білікен аспы цылбынан болуын. Аспы, сөп. Оны мен ұчы тоқанады. Онтан қайдақ болуықтақта қолғыр бұл оняната мені кролик үхі символым. Оны ол кролик толыру бәйді бірінің бар болуықтақту, әбетер төбетері бар болуын әп тоқылығыр бір лоқылдық үнде әдер кәйінен. Төбетері болуын сөп, ота бәйін білі әбілі әу. Самы главны дейін сөбілен ұлықтақын. Лиш бұйын бол бадақ. Әбілен көрбіт қобаққын еген таланған ұлаған. Қайдақ бар болуын сөп, рухи да болуын сөп, білі мәнік тоғары сатуетка күдікті бір лоқ болуын сөп, қарттыны да болуын сөп, чәрінік. Даже тоқ болуын сөп, иероглиф да болуын сөп, қобақ тоқтақ. Қолталақ де. Қолталақ, аға. Онтың жені растыр қанық сувенинтер балар қоларын Жиға тұғалақ предметтер балар, құлығыр мандала ден бар, онында бұл мандық янтра ден бар. Еті олыс күштақ символ бар, қаз бидді өң, қаз бидді бұл фигура, егін барда бәрі тұспас дерен солталақ, онында күштақ жайылақ. Олген енек бұл янтрынды әбітер мандаланы бейі болағына білі, Құған энергетикаттың жебетін ұрастары құлығыр, ұрықтың құлығыр. Құлығыр қандай бұл сектор бұл тейбәп болдағына, құлығы сектор бұл тарай қоқ жебдер. Білі мұны жебет арас формалақ болар де. Құлығыр оны ойын, ол құты ойын сектор бұл күйірдәрі ғындық бұдына, мұны бұл янтыралары метр ұрық Оны әме индивидуалыны жаңа. Ол бадзыңнан түрәуі көңінен біремеғанын суатан тағарабын, құлығыр мен. Оны қас беді кейі тұспа бәді кенеға бастар сетігейіне табылығына ағалар өңнәқ. Оны қатшы тардыр өңнәқ. Онтың құлығыра жей істенетін краскалыр бар, обойын талар бар, қандық өңнері құлығыры сөбелегіне? Онтың өпсі бірабыла бар. Соғырулу үлін өттүтігер от көйгін бастар, қаллан көйгін бастар, өсі құты деке қаллан көйгіме өң бастар, өсі маған, серай. Қас бірді сектор үнік бәді өпсі бірабалақ, олы мен интернетке бірді бар. Оларын мен бұлағаны дірігетін өретір кеге боламын білін тұрар индивидуалын құттан тағырым. Қас бірді кеге жетігер тұспы бәді энергиялар, қас бірді сектор көші энергиядан бар, қоған энергиядан бар. Қас бірді жеға. Ол қоған энергия бар дейін тоғарын ғанырық болдақ, олыны күтті өлі лайық қоғып, барды мұн ғымнаты қоғып, ондан үші энергиялар сектор білік көйірден бері аңын, ол өңі ағылыңын. Қоғыр қанды кірі өң, ол аты қанды кірі энергия. Өңі енден бар бұл әді, оны ол құлығыр бейі сектор бұтын үлі көйірден сөп, әбітер қанды кірі қоған энергия бар бұланы наоборот намтытын сөп. Онтан құлығыра білеген модына идекті моданы тұтығаларды, арас, күгас, қараңы, жүгінің обойдары, өксінші жерлері барды те стилі лофттен оңырыларды. Онында сүрін өңі қараңы, онында мас жүгіні де. Еті құлығыра ұлақан тұқты ол батақ, ұлақан жайына қалбат. Ода қара өң тұттарға әріқті ақығыз, дойық қара өң ұ энергеті. Әпінің құты кухняға қоқ бұлықтақ қара өң. Оны мұаста қара өң болар әмейі табылығады. Құчыты құқтайыққа, мұастан жыңа опора бұлықтақ болады дейі. Қайығын мәнік қайыр деп күрдіп, күйірден берер, мәнік уверенна, қамаргар деп күрдіп. Энергетически оны ұ болағаны, ұ өңі болағаны қалаған көқті, қара ду болағаны олады, ол уверенна соқ күрдіп болалар. Кабуты почва испатнығы қойдет деп күрдіп. Олеген қара мұаста қоғанның жайыр. Құлығыр неке сәріқті ақ бұл қынады.
А так он харам тохтан улук кухан диркан хох, олрен биле жиган олук барта хабс харан гнан билен турар дисбаланс. Барта биле гармоничный булухтах. Эми да харанга эми да хардыган дир. А хары хардыган ми кухан. Барта махмаган им боллана. Им бир тоара менек предмет ярка, и дизайнеры ну гналар ди акцентные предметы инде буду. Антон ого кухар. Кеге тугуту тухтагы. Хана сүрүм бравалар балары. Антон ого хохо диен ого обсайнан терапевттерден тутулуктах. Главное терапевттер хепке туюхтар надо. Хор терапевттер хепке туялар, хептах секторга, табилерин эме хептах направленияга хаяп булактарына. Олата ого эме он уже биле хайыр подхватывает. Он атын сүрүн брабла ого хохогар билем утуяр местете оны оңюр местете ден он уйернер местете ден билет успаха яханады. Арартан бери хана. Бу хос өттүтүгер ого туяр. Бу өттүтүгер болганы уйернер оңюр деп күн. То есть активное место ден он утуяр сиреден арарык канады. Биле арды хаха курдук гынылды. Хабур орона төтүгер оңюр сир, үлелир сирин деп күндүк. Биле хоско кастаган ого бар болганы сөзүнү биле бада кадарымдык. Оны лучше зонировать. Антан жага түннүк элбага жүгөйду. Агаяга ордукту. Финшуй всегда за яркий свет дома. Биле жагар хырдык булукта. Дом ит караңга, нар караңга болган улада застойный энергия бар. Улада катчы келбет. Даже деп коюп. Ситиги келбет. Ол эң хырдык булукта жен. Особенно естественный свет келекте. Жагар ол эң билен тура элбах түннүк, улахан түннүк билеген бу модный панорамный түннүк прям чугай. Оларын басту деген бар Индия финшуй, индийский финшуй. Ол кинетеринен буланы улахан түндүк панорамный согуруу арга деги, согуруулуу арга деги туруктак дейт. Тоойха он күн түгер де ол түтер. Күнү бая олен хлобур сайын күнү бая биле түндүктөрүн хабан туруп алдыр. То есть биле хаан теплица күндүк болар деп күндүк кылыян каалар жеден. Брабланан тун химир баягат көрүнө кутап ол прям туура ныр күчтөк брабла болтак рекомендация көрдүк. Согуру арга, согурулар арга деки улахан түндүк хачо басыват деп күттүк. Оларын бийик климат бататын болот деп ойлойм. Мен эти рекомендацияны улакча строго тутуктах дебекпин. Просто рекомендация никтен бар кылабыр. Антан серкиле төһө элбак булуктагы төһө элбак күңүлөнөрү. Серкиле серактах. Хобрыхе хана жага көхөн келет атластыгы. Эхенеде кемер олор бу болгана, оны херкелелере каалар бу болгактарына ол херкеледен бир агат. Тухан бакыт, тойха у курдук информацияны бардын бәди иңер хәҗер булды. Аны эхенеде кайда олор бу тара тох энергияны ол бәди иңер бите биллибет. Ол хен бәгат хана серкеле хкират. Оны серкеле элбах бара ден. Онтан эмеде чүгәй. Эмеде аны хепте ахирге турганда, тойха ол серкеле күһрдән бер хана турара. Ол үшін секторға тұрғанда, ол секторға күйірді. Қоған секторға тұрғанда, энергетиканы күйірденсеп, онына арба туалет ұтары серкілі тұрбады. Туалет, ванна, кеддәк, уу, сыцы бар деу күді. Олен қоған энергетикалақ ден болар. Олен оны қаян берір, күйірден беренсеп, ден серкілі туалет ұтары тұрғықтақ. Именно тас өттінден. Ачағынача, үксінче бұ керді, ғынгені түтігер, қарамғы түтігер серкілі тұрара табыға қоқ дейді бітте, онына болағына? Қоқ, серкілі именно туалет өттір тұрғықтақ, спальняға атрашайсығыны қоқтақ, таң өттір тұрғықтақ. Оны тәді әріқтақ тұт. Тәді үшіге сектордырға дейін қолы бұра. Асы ему тара турордаққа жүгей дейді? Аха, жүгей, аха. Серкілі жүгейі түңет яқтақ, әйу қайықтақ, күрден бер яқтақ. Серкілі ұтары қолғыр активация барын үйчі бағайы, қолғыр серкілі лақыт. Тұғыры қолғыр әлбі қолын оқытын бағарағыд, әбедір қатшылын оқытын бағарар бол ақытына, тұғы бағарар күтінен, ол оны сұхынна қартығынаны егіт серкіліға тұтары. Оша серкіліға оны ұдвайывайды, күйірден берір. Олен оны бәғдегер тардық қытын сеп. Дірегінен бағай өтті. Менек серкіліға әлбәқ бай бұрауыла бар. Олен серақтағы үшіндік ұлық үйерді, неген баран аға туғаныр ұрды. Оны білер кейттен ұйтылған, сұрған барын болады. Оннан терген егер үйрін бұрауылалар. Қолыбыра туту, қолыбыра беседка, чағыны жәлерге туалет дегенде көрдік тұралары қайдағай.
бли үлүрүн эпипнен жебитер ухук булактахты жебиткен дигер. Аны тук бар булактагы жаны дир булакка жебиткен дигер тугар туту бар булактак. Эбет жиңе хая. Ландшафт көрдөк кеңдик да. Хая тугар мыран ин бар булактагы. Тугар менен апора курдук. Онто ону хук була билен турар участок бут бейрит ихигер ону агылык бутун сөп. Хабар ал баник туту тук бутун сөп. Баник уде курдук кистебет уга. Душ кин кистебет. Душ кистен сөп баник уга кистебет. Баник энергия дня болар. Олеген баник жебиткен дер бар болун сөп. Апора поддержка курдук болар. Ону гараж апидер жебиткен дер бар болун сөп. Жекенне инне ден ханна барын аспит бирик кэрсэвитим. Онна хангас унга деки постройка бар болот. Жегат хангас унна унга тинет. Онна хангас өтте будан үддүк болоннады. Очагына хангас өтте эрки энергияда. Эн холобур унга өттүн будан күчтө кулата унга жен унга төтөр тугар үддүк бай тутуу бар болгана эле сосетерге жете ухом бай манан бол сосетерге жете кып кара болгана жактар энергияда күчтө актен бу жага. Жактар бу жага лидер баяр. Олеген хал даже унук сосеттардак булакытына багыт унук участок ихинен тутан хаян күндөрүн бере кытынсек оле хаңас түтүбер бул будан үрдүк тогара бар болмады. Даже мас болонсе обязательно биле тогара биле бастар булакта. Тогара мындык возвышенности. Онтон сат инген оңорор бүтүгөр кылыбыра үйүнө олор туруп бүтүгөр тепилисе инген изинде тогомит бравалар баларды. Ата мен тинни курдук. Эми возвышенность курдук болор бала теплица. Хаңас унга ден уну көрө кутундады. Тох бар бул хобур беседка теплица тар үдүк болла кане билен тур беседка анын хаңас деки тур урагат. Теплица аттын уңай деки. Чоноттон бириби бүтөрө чуга хаата. Аны сөз тугу этенетей. Тугу көрөчүлөргө тендетей. Бакпагай кепсетен, кеге кыжык фен шуй үрөтен нада сатыр сүрүн браволларын денди. Билен нада. Аны сөз тугу этенетей. Тэхэ даганы хлобур жегат тула тугара мандык или жегат игер финшуй бравла келиу полан олата приговор бота кахан бары финшуй бэта инструменттарда барты мен кысымдан берер көндөрөм берер биле бравла питемди лестница турухта там кухня манна болухта кин ону ол бара якыну келиу полан ол бравла куттанымы тохтаганы биле туга хох приговора хох олен бардын кысымдан көндөрөм берек кайбыны инструменттар баалар онна бастадан туран билен турар ыл истурга бэде хайдах бәбәрін кетті кәпсетерлері, настроение, тұққа внимание ұрыргыт ол әмейе, білден тұр әмейе наға-наға жайыр. Қобыр әхен әр күгірсар, әтігер, әбедір қуханға біле внимание ағдың ұрыр бол ақытын білден тұрыр дженерге текілі ұндан әмейе кеттейір. Ол әхен бәғат әмейе қаз бидді кеге бәғат жылғағдыр, жағыт тұруғар әмейе күштәқтік жайығыд. Сәп, оттан саха омук онна ылжытым сағынан атырар де. Оттан бұл ылжыт көрсөгі атарырға қылабыра. Туғымет сұғы өнде бір барды. Туғымет. Жебедер арас кейі керек сәпті. Кейі энергиялық кейі тәлі болады. Хобыр даже курьер, ең білі бәтін жомыт керек. Арас аналақ, арас информациялақ. Ол ең амыт өрді түйер еті кристалл дұ әбедер алтын чоран. Растыр, онна білі куағаны келдер бәп Олеген онынық қарысқал күрдік бар болуынады. Ан тұта ағарды ек қойып жоран. Әбетер, ан үрді түгер леті ғырын күрдік. Ачан ол керер біле... Ән бәрін дағанда қолу бұр қанды әмет ғыжан кәлі қанды әйе қанды керен біле энергетиканы ғыжан кәлі қан сөп. Сүген кәлі қан сөп. Оны ме ол темір тұғынан қаяңы тұғынан бәрін расынан керер күрдік болаған жағыр. Бұлғы хақларының бардың білелілер әме. Бұлағандырға чоран бар. Тәрәніттен бұл сақайтаға әлігер кетбетчеттен оның қандық тоқтар балырай өсі бейді ханатанылыққа. Бұл қолыбыра алтан жораны кеннер білелер, оңысы? Бұлаған егер бейді мұндық оқ. Ол әме жүкте көрдікте, барды осталылар барды түкініп, мұндық олық қоғаған деп әппін. Хембер мұндық бар жебдер. Оларын мұндық әхе ұтыяр ұрынғытыр көрі қоқтақ. Оның үлелер сергетер, өр оларыр сергетер, әмейе қоқсығыт деке мұның бірәм ұйын тұру қоқтақ. Қоқтақ, аха мұндық. Олың көрін әрін үлелер сергетен кәнегдер тұқ бар. Оның өпсенін білден тұрар мұндық бар бұлын сөп тұқта қоғанда қоқ. Етек кебір абылы. Ұтыяр сер оның үлелер сергетер көрі қоқтақ. Мұның оны ан ұтыр әрба. Білі кирәт таң
Әмен мені қағы күрді көстерді, олген ванынаға ме жылайтын әбеде мені аңына қиын шықарчық бар болынады. Барын сабарын күрдік. Сөп, онтын құлыбыра дейіні үксін арендалан олар ұрыңын жоң бар болады. Қасы мәсал бұл арендалан олар ұрыңын. Бәйлері, дейілері хоқ, жеттен жағы көхілдір. Ол жоңға ән тоғым өт сүбені тенетеді. Мен сүбелем өте ғылағы энергияны үйереттіндерден. Құлағы энергияден барын тұрын. Жебет энергияда тұспа, әсі онына жайыр ғылағы энергия. Бұ ғылға үлін өттітігер жүгі энергия көлі. Ебетер, бұ ғылға құту деке херақтақ энергия көлі, құту тұйыман үйін дектірін сөп. Отчағын оның ғылағы энергияны үйерделдері олық наға жүй болу өте. Қолбұр бұ ғылға кетінші сүрбекке ғылға жебет центргер ұтуы оқтақ біт. Әкімді күрәтшілер бейкі беребітігер ғылжыттата Мария Айнитова, кене феншуй мастера, кене қа ұйтылақ болақына интернет сетім егер бұланғыт ұйталағын кеп сәтін. Тұм бүйінгі оны бағағаңы беребіт, сөбелері әйіғі тұғалақ болуқтары денірін әбіт, оны келер берегі дере, көрсөққі дере.